Aappaagumut angallannermi kiffartuussanissamik isumaqatigiissutissaq suli inissinneqanngimmat ukiortaamiit angalaniartussaagaluit suli bilitsisisinnaanngillat. Tamannalu aarlerissutigineqarpoq. Ilaquttakka taakaniikkami taavalu ilaqutariilluta tassa ataatsimoortussaagatta taanna pilersaarutaagami kisianni taamaalisinnaanngilaq. Allanittaaq nutaarsiassaateqarumaarpugut, Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Silarsuatsinniilli aallarniuteqassaagut. KNR Voice inuusuttut raatiuat iluatsinngivissimammat ukiup naanerani qaminneqarnissaa KNR-imi siulersuisut aalajangerpaat. KNR-ip iluani immikkut ingerlataq KNR Voice inuusuttunut saaffiginnittoq qaammatini arfineq-marluinnarni ikumatinneqareersorlu aningaasatigut nammanneqarsinnaajunnaarmat ukiup naanerani matunneqartussanngorpoq. KNR Voice marsimi 500.000 koruunilerlugu pisiarineqarpoq. Raatiuli inuusuttunut saaffiginnittoq aningaasatigut imminut napatissinnaanngivimmat tunineqanngippat qaminneqassaaq. Ilanngullugulu KNR Voice-ip matunneqarneranut sulisut marluk ukiup naanerani KNR-imit suliunnaarsinneqassapput. Ja, Jakob Abelsen, KNR-imi pisortaq, tikilluarit. Qujanaq. Siullermik tassa inuusuttut raatiuannik KNR-ip piseriasaarsimanera sooruna iluatsinngikkussi? Siullermik naqissuseralaartariaqassuunga, KNR Voice matunneqarnissaa uagut angunianngilarput. KNR Voice ingerlaqqinnissaa kisianni KNR avataani inuit allat privatimik ingerlatsisut siunissaat taanna uagut anguniaripput. Tassuunalu soormi una KNR iluatsissimanngitsoq, KNR Voice KNR-imi? Ja. KNR Voice KNR-imi iluatsissinnaanissaminngilaq. Peqqutigalugu KNR Voice taamanikkut tiguneqarmat lokalradionikuusimavoq Nuummi, Voice of Greenland taaguussilik. Taava KNR Voice singornera kingorna, tassa KNR ataaninnera kingorna, public service stationiuneq peqqutigalugu tassa nuna tamakkerlugu KNR pisussaaffeqarami aallakaatitsinissamut raatiukkut TV-kkullu. Taava aamma KNR Voice pisussaaffigineqarsimavoq aatsaat FM-ikkut aallakaatitsisinnaaneq angusinnaagaanni nuna tamakkerlugu aallakaatitsisinnaavugut. Taannartaa uagut aqqutissinnaaginnarsinnaagatsigu kisianni privatit allat tigussagunikku aamma taanna kingumut aallarteqqissinnaavagut. Jakob Abelsen, tassa imaappoq taassuminnga pisisimaneq isumatusaarnerusimanngila? Oqarsinnaavunga, kukkunertaqalaarsimavoq taama oqaannarsinnaavunga. Anguniagaq ajunngitsorsuuvoq tassa inuusuttunut raatiu siunissami nuna tamakkerlugu ineriartortinneqarnissaa inuusuttunut saaffiginnittoq pisiarineqarnikuusimavoq, kisianni tassa pisinnaasimanngilaq ajoraluartumik. Tassa naluneqanngitsutut 500.000 koruunilerlugu pisiarineqarmat, maannamut KNR aningaasanik qanoq amerlatigisunik annaasaqareerpa? Oqarsinnaavunga maannakkut amigartoorutaasimasut 400.000 tungaannuugallarput. Taamaattoq ussassaanermut isertitaasartussaasut piviusunngortinneqarsimanngillat oqarnissatut, qanoruna, DVB-T-kkut, tassa TV-kkut, taavalu aamma internettikkut kisimi aallakaatitsisinnaasimaneq peqqutigalugu. Kisianni allarujussuunngussagaluarpat FM-ikkut ammaassinneqarsimasuuppat taava isertitat tassa qangali. Taanna iluatsinngitsoq aap. Iluatsinngilaq. Jakob Abelsen, pisortatut, tassa maani tuniniarnialerparsi, pisortatut tuninerani KNR-ip aningaasatigut annaasaqaatai matussusernissaa qanoq qulakkeersinnaaviuk? Pisortatut anguniarparput maannakkut tuniniarnerissigut annaasaqaataasut ilai qanoruna matussusersinnaaniarsarissallugit. Aamma erseqqissumik oqaatigerusuppara KNR Voice ilumoorpoq, iluatsinngitsoorpoq KNR ataani, kisianni sulisuut tassani annertoorujussuarmik sanaartuinikuusimapput inuusuttunut saaffiginnittut tassa katillugit 564 tiimit sanaarinikuusimavaat. Ja. Jakob Abelsen, qujanaq pulaartorusinnaagatsigut. Illu. Ulloq amerlasuut qilanaarisimasaat nalliuppoq. Ullumikkummi appanniarneq miterniarnerlu ammaanneqarput. Sukannersunilli maleruagassaqarpoq. Inuussutissarsiutigalugu piniarnermut allagartallit ullormi aallaaniarfiusumi ataatsimi katillugit 30-nik pisaqarsinnaatitaapput. Sunngiffimmilu aallaaniarsinnaanermut allagartallit ullormi aallaaniarfiusumi ataatsimi tallimanik pisaqarsinnaallutik. Ullormi ataatsimi pisassat tamakkerneqarsimanngippata ullormut allamut pissamaasiunneqarsinnaanngillat. Appanniarneq miterniarnerlu aappaagu februaarip naanerata tungaanut ingerlanneqassaaq. Immaqa arlallit malugalugulu takoreerpaat. Sila ajorluni siallerluni anorersuartaarpoq. Tamannalu silaannakkut angallannermut eqquinerluppoq. Taamaammat timmisartuussinissat arlallit sinerissami unitsiinnarneqartariaqarsimasut Air Greenland tusagassiuutinut nalunaarummini allappoq. Sumiiffiit silaannakkut angallaviusinnaanngikkallartut tassaapput Nuuk, Paamiut aamma Maniitsoq. Ilaasussaagaluillu maanna aallarsinnaanngikkallartut aatsaat arfininngorpat silaqqisseriarpat tikiffissaminnut apuunniarneqarnissaat isumagineqarumaartoq Air Greenland ilanngullugu paasissutissiivoq. Taavalu qulequtarisatsinnut. Ukiup tulliani ilaasunik angallassinermi kiffartuussinissamut isumaqatigiissutissat ukiup naanissaanut qaammatit marluinnanngulersullu suli isumaqatigiissutigineqanngimmata ukiortaamiit angalaniat nalorninartorsiorput. Air Greenlandi aqqutigalugu ukiortaamiit angalaniartut massakkut bilitsisisinnaanngitsut Air Greenlandimit oqaatigineqarpoq. Sumiiffiillu kiffartuussinermik isumaqatigiissusiorfigineqartut tassaapput Nunatta Kujataa, Tunu, Qeqertarsuup Tunua, Uummannaq, Upernavik Qaanaarlu kiffartuussinissamut isumaqatigiissut najoqqutaralugu Air Greenlandimiit angallavigineqartut. Arctic Umiaq Linep imaatigut angallassinera aamma Namminersorlutik Oqartussanut kiffartuussinissamik isumaqatigiissut malillugu ingerlanneqartarpoq. Tassa uku pineqarput. Angallannissamut kiffartuussinissamut isumaqatigiissutissap suli inissinneqannginnera pissutaalluni juulliseriartussarpassuit massakkut bilitsisisinnaanngillat, ilinniartorpassuillu aarlerilereerput. Bilitsinik ujaasigaluartunga. Qaqortumi niuernermik ilinniarfimmi serviceøkonominngorniat ilaat Maniitsumut juullisioriarnissaminut bilitsisiniassalluni misissuigaluarpoq. Aallarfissara taanna ajunngilaq. Taanna inniminnerneqarsinnaavoq. Kisianni ukiortaaminngaanniit januaariminngaanniit nassaarsinnaannginnama uternissanni. Maniitsumummi juullisioriarusukkaluarpoq. Tassa ilaquttakka taakaniikkami taavalu ilaqutariilluta tassa ataatsimoortussaagatta taanna pilersaarutaagami kisianni taamaalisinnaanngilagut. Kisimiilluni juullisiorusukkaluarpoq. Aatsaat siullermik maaniikkama nalunngisaqarnangalu tulluartinnginnakku maaniiginnarnissara. Atuanngiffeqarnissami juulli kisimi periarfissaammat ajuusaartorujussuuvoq. Assut ila, aasarummut aamma angerlarnaviannginnama praktikkertussaagama taava juulli kisimi periarfissaralugu angerlarnissannut taava sakkortulassaaq taamatut misigissagaluaruma. Siusinaarlunimi bilitsisiniarusukkaluarpoq. Una periarfissaq atorusukkaluarakku siusinaarlunga, inissereerlugu. Bilitsissat inissereerlugit. Ilinniartuullunimi akikinnersiuisariaqarpoq. Piffissaq kingulleq pilerngуннерsuagaa pisussaassammat taava inissaaruttoorneq imaluunniit bilitsit akisunerinnanngorsimasut taanna, qanoq mersernartarnermik. Ukiortaap tungaanut peqanngilaq. Iluatsitsinngitsuusagaluarunilu pilersaaruteqarpoq. Naammagittaalliulissaanga soorunami. Arlaatigut naammagittaalliorfissatigut naammagittaalliortussaassaaq. Nalaani. Ja, Inatsisartuni angallannermi ataatsimiititaliami siulittaasoq Anders Olsen Siumumeersoq tamassa. Qujan. Siullermik tassa ilinniartorpassuit juullisiorarnissaminnut aarleripput, ilumut aallassanerlutik naluaat. Sooq ukiup tulliani angallannissamut kiffartuussinissamut isumaqatigiissut suli isumaqatigiissutigineqanngila? Tassa siullermik erseqqissaatigissavara una kiffartuussinissamut isumaqatigiissutissap suliarineqarnera taanna Naalakkersuisut suliarivaat. Aamma taama kingusitsigisukkut suliarineqarnera soorunami kipiluttunarpoq. Aamma kisianni taanna peqquteqarpoq. Suna peqqutaagami? Tassa uani ilisimasatsitut aamma uani upernaaq manna, ukioq mannamut aningaasanut inatsisissaq upernaaq manna aatsaat Inatsisartuni suliarineqarpoq. Taannalu aamma attuumassuteqaqqinnaarpoq soorunami angallannerup iluani aningaasaliissutissanik ukioq manna, ukiuni tulliuttuni aamma atuuttussanik taanna soorunami sulinermut eqquinerlussimavoq. Taamaattumik kingusinaarmat manna, kisianni Anders pisimalluni. Olsen, ukiut tamaasa, tassa ukiut tamangajaasa aamma taamanna pisoqartarpoq ilaatigut kingusinaarlutik isumaqatigiissusiorniartuartarpoq. Siunissami tassa taamaattuaannassava? Tassa neriuutit annerpaartaat tassa oqarsinnaalluta immaqa naggammik immaqa taamatut kingusitsigisukkut kiffartuussinissamut isumaqatigiissutissat suliarineqarnerit taamatut inisseqqapput. Pissutigalugu naalakkersuinikkut siunniussat angallannerup iluani ukuummata ukiuni amerlasuunut kiffartuussinissamut isumaqatigiissutit inissillugit taamatut inuiaqatigiinni pitsaanerpaanissaa taanna qularnaarniarlugu taamatut siunertaqarneq aallaavinngornikuuvoq, taassumalu piviusunngornissaa aappaaguaguminngaanniit taanna naatsorsuutigineqarpoq naalakkersuinikkut. Taassumalu aamma pitsaasumik kinguneqarnissaa inuiaqatigiinni taanna isumaqarpugut isumalluarnartuusoq. Aap, Anders Olsen, tassa ukiortaarnissaanut qaammatialuinnanngorput. Maannakkut tassa ukiup tullianimut isumaqatigiissutissaq qanoq isikkoqassava? Tassami paasitinneqarnerput aallaavigalugu maannakkut killiffik imaappoq ukiumik ataatsimik kiffartuussinissamut isumaqatigiissuteqaqqinnissaq taanna aalajangiunneqarpoq. Taanna soorunami 2009 kingorna sivitsuilaaqattaarnerat taakku pisarsimapput ila oqaluttuarisaanik kingumut qivialaassagutsigit. Taanna aamma maannakkut pisussanngorpoq. Kisianni uani taamatut pisussanngornera aatsaat pissutai tassani taakkartereeriarlugit isumaqarpunga uani imaattoq. Ukiuni amerlasuunut isumaqatigiissusiornissanut imaluunniit ukiuni taasaqanngikkaluarluta, imatut eqqarsaatigalugu inuiaqatigiinnut allanngorarpallaanngitsumik kiffartuussinissamut isumaqatigiissusiorsinnaaneq taanna siunniunneqarpoq aappaagu Naalakkersuisut neriorsuutigaat aappaagu aasakkut isumaqatiginninniarnerat naammassissallugit. Aappi Anders Olsen, tassa naatsukullammik ukua angalaniartut ukiortaaminngaanniit angalarusuttut ernumassutissaqanngillat? Tassami paasisinnaavakka soorunami uanga nammineq inuttut isumaga malillugu ernummateqarmata. Soorunami kipiluttunarpoq. Qaammatit marluk oqarnitsitut ila kiserngoorupput januaarinngornissaanut. Ja. Anders Olsen, qujanaq pulaartorusinnaagatsigit. Qujan. God aften. Den allerførste TV-avis var i Kiinnat ilisarnartut ullumi nalliuttorsiorput. Danmarks Radiummi TV-kkut nutaarsiassaqartitsivia TV-avisen ullumikkut 50-iliilluni nalliuttorsiorpoq. TV-avisen nalunngisatsitut ilanngutassiaqarluarluni taamatullu nunanit allanit nutaarsiassaqarluni aallakaatinneqartarpoq. Ukiulli 50-it matuma siorna oktoberip 15-ianni 1965-imi TV-kkut qalipaateqanngitsumik saqqummeqqaarmat atuanerinnangajavimmik nutaarsiassiisoqartarpoq. Ullumikkullu sulisuusimasut sulisullu imminnut ilassaqatigiillutik nuannisaaqatigiipput. Imarsiornermik ilinniarfimmi ilinniartut ikiaroornartumik atuisarnerat ajornartorsiutaasoq Qanoruumiippassaq saqqummiupparput. Ilinniartulli ilaannai ikiaroornartumik atuisuusartut angallatip naalagaatut ilinniartup Per Ringstedip eqqaamaqquaa. Isumaqarporlu imarsiortuunermi ilinniartuunermilu ikiaroortartuunnginnissaq pingaaruteqartoq. Imarsiornermik ilinniarfimmi qaammatip ingerlanerani misilitsereeruni angallatip naalagaatut allagartartaassaaq. Imarsiulernissanilu qilanaarivaa. Neriuppunga kalaallit kilisaataanni atorfissaqarsinnaassallugu. Imarsiornermilu aanngajaarniutinik atuisuunnginnissaq pingaaruteqartoq naalaganngorniaq isumaqarpoq. Pingaaruteqarluinnaqqissaarpoq imatut tamakkuninnga atuinngilluinnarnissaq. Ikiaroornartut imigassallu. Ikiaroornartumillu atuisoqartarnera ilungersunartutut isigaa. Tassa atuisoqartarsimavoq aappi. Taanna aamma nassuerutigisariaqarparput. Nuanninngilaq. Kisianni qisuariartariaqarpugut arlaatigut. Imarsiornermik ilinniarfimmi Tunngaviusumik ilinniartut 60 procentii tikillugit ikiaroornikuusut aamma ikiaroorsimallutik atuarsinnaasartut aammali naalaganngorniartut pikkorissartullu 25 procentii tikillugit ikiaroornikuusut ikiaroorsimallutilluunniit atuarsinnaasartut imarsiornermik ilinniarfimmit misissuititsinerup takutippaa. Immaqa una imaattorneqarsinnaavoq ilinnialinnginnermi immaqa misissortittoqarsinnaavoq tamakkuninnga atuisimannginnermut. Parallel una linealiuvoq. Imarsiornermilu ilinniarfimmi ilinniartut ilaasa ikiaroornartumik atuisuusarnerat kisimi ajornartorsiutaanngitsoq Per Ringsted isumaqarpoq. Kalaallit Nunatsinni ima inuiaqatigiit ajornartorsiut annertoorujussuuvoq. Aamma ima ukiorpassuit taanna imaattoq ajornartorsiutigaarput. Imaattoq soorluluunniit paquminartutut imaattoq isigiinnaavikkipput ila. Tamavitta tamatta kivitsisariaqarpugut massakkut ajornartorsiut taanna pillugu. Ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Nivi Olsen sammisaq pillugu ullumikkut oqaaseqartinniaraluaratsigu iluatsinngilarput. Вот он, вот он, вот. Я его вижу, я захватила. Nalinginnaasuunngilaq allarsuit pisiniarfilerisarneri. Ruslandimili pisiniarfeqarfissuarmi allarsuaq tammartajaartoq siumorneqartoq inuppassuarnit tupaallaatigineqaqaaq. Ruslandip kangiani Khabarovskimi allarsuaq nujuartaq pisiniarfeqarfimmut tammartajaarluni isersimasoq ippassaq unnukkut ulapititsivissuleraluarpoq. Pisiniarfiup matoqqanerani allarsuaq pisiniarfeqarfimmiittoq sulisunit tupassimaqisunit siumorneqarpoq. Allarsuarli inunnik ajoqusiinanilu qanillattorsimanngilaq. Assimi takuneqarsinnaavoq allarsuaq pisiniarfeqarfimmiitilluni anillaffissarsiorluni uteqattaartoq. Naggataatigullu anisarfikkut iluatsitsilluni anilluni. Russillu politiivisa allarsuaq pinnguartarfimmiittoq allatut ajornartumik aallaasariaqarsimavaat. Taamaattoq allarsuit 60-it missaanniittut inunnut navianartorsiortitsisimasut allarsuillu amerliartuinnartut nerisassarsiorniarlutik illoqarfimmut qanillattortalersimasut russit tusagassiorfiannit aamma oqaatigineqarpoq. Amerikamiut sakkutuui 10.000-it missaanniittut Afghanistani qimakkallassanngikkaat præsident Barack Obama oqarpoq. Since taking the lead for security earlier this year, Afghan forces have continued to step up. Sakkutuut aappaagumut Afghanistanimiinnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Afghanistanimi naalakkersuisut Amerikamiunit sillimaniarnikkut sungiusarnerni suli tapersersorneqarnissartik kissaatigaat. Obama ilaatigut oqarpoq sorsuttoqartuarnissaanik kissaateqarani. Afghanistanimili pissutsit taamaatsillugit immikkut iliuuseqaqataasariaqarlutik. Peqqarniisaarniat Talibanit suli siorasaarisarnerat annertusiartuinnavippoq. At the same time, Afghan forces are still not as strong as they need to be. Afghanistanimi sorsuttoqarnerani maannamut Amerikamiut 2000-it inuunerannik naleqarsimavoq. Obamalu 2008-mi qineqqusaarami neriorsuigaluarpoq Afghanistanimi sakkutuut angerlartinneqassasut. Nuna tamakkerlugu taekwondomik pissartanngorniunnissaq aqagu unnukkut Qaqortup timersortarfiani aallartissaaq. Pissartanngorniuteqataasussat klubbit arfiniliupput. Aasiaat, Sisimiut, Maniitsoq, Nuuk, Narsaq, Qaqortorlu ilaatitaqassapput, Qaanaamiillu inuit marluk immikkut tikittussaassallutik. Pissartanngorniuteqataasussat katillutik 53-iupput. Taamaattoq angallannikkut kinguaattoorfiummat Nuummiit unammiartortut 17-it kinguaattuungaatsiartussaapput. Tamannalu pillugu aaqqissuisut eqqarsaatersuuteqarput. Eqqarsaatersuuteqarpugut qanoq iliorsinnaanissat, tikinnissaata tungaanut unammisitsisinnaavagut, tikippatalu ingerlaannaq unammisillugit. Taamatut eqqarsaatersuuteqarpugut. Tassalu unnummut Qanorooq. Unnussiorluassamaarisi.